Siamah nong dam hia? Ei, dam mah ing ei. Na min le na kham khua tomkhat nong gen thei dia? Ka min San Huai hi, Cing San Huai hi na. Ka khua pen Buanman maw. Ei, na tu laitak pen Donluang ah om ung. Na ka pate khua pen Buanman ahih manin ah Buanman ci na kimeiset tangtang maw. Ei, na ahi zong tu laitak Donluang ah teng zaw ung ci ong gen nuam ing. Tua ci leng tu laitak na nasep tomkhat nong gen thei dia? Tu laitak ka nasep pen Yangon ah Mingaladon ah, Acts Bible College ah maw. Tua teng ah lai hilh kawm, tua khit ciangin ah pawlpi ah worship leader maw, tua ka sep laitak hi. Tua ciang ah hih Melbourne nong pai theihna tomkhat nong gen thei dia? Hih Melbourne kong pai theihna pen hih ZAA te in ah maw, Zomi Nam Ni la sa ding cih tawh, tua tawh hong sap uh hi na, ZAA te tungah zong lungdam mahmah ing. Tun, tua ci leng la sa ding kisam ci leng la, bang hun a kipan la sa khin, la sa na hia? La sak ka uk bel ka neu lim a kipan hi. Ina, tua a kipan la sa to, ka neu a kipan la uk hi mai. La khui khong na nei khin hia le, taku daw ahi zong ina? Tua dan bel nei nai keng, ahi hang lawmte khui khong a maw. Pa thei ing, gentehna hua takheh khui maw, takheh a cih lianpu ina a bawl tua khui sungah mopawi la khat maw, khat hi ta cih la, tua lianpu tua sa, tua khit ciang, a tuamtuam lawmte khuite khong a bel harmony khong zui zel e. Tua dan ciangciang hi hang ong cun bel bawl zo nai keng. La sakna tawh koi teng a kihel khin na hia? Ka kihelna pen hih Tedim gam lam, i Zogam lam ah hi le bel a diakdiak hih Tedim section AG khawmpi a maw, kum 6 bang set taih. Ina worship leader danin na kihel ing. Ina kei tumtak a pen hih Khamtung gam teng ah kihel khin cih dan a kei le kei ka lungmuang e. Tua khit ciang hih Kawlgam ah hi le Yangon ka tun khit Tahan ah zong kum 6 khawng om ing. Tua sungah zong Kaleyo Mas ci-in ah hih la uk teng maw, music uk teng ci dan kipawlna khawng ah bel na kihel ing. Tua khit ciang Yangon ah tun ka omna pan ah hi leh pen, ko GMF ci-in ah Gospel Music Festival maw, tua pawi khawng ah ahi zong sang min tawh ahi zong pawlpi min tawh ahi zong na kihel zel ing. Tua ci leng gamdang mun bangzah pai khin na hia? Gamdang mun Malaysia le hih Australia bek hi pan. Hih GMF mate, Gospel Music Festival, tua tengah na kihel theihna tomkhat nong gen thei dia? Tua teng ka kihel theihna pen Yangon Mingladong ah ka om, ek sangah ka omna panin ah ka Vice President pa uh maw, Reverend Thang Cung Nung pen, se tua GMF pawi ah Vice President ahi ve. Tua in ah aman ah hih ko pawlpi min tawh maw, nitak khat la makai ding cih tua hong gen ciangah tua min tua tawh kihel thei hi. Mailam ah lasakna tawh ahi zong, Pasian nasepna tawh ahi zong mate, na ngelna tomkhat nong gen thei dia? La lam ah bel la sasa e, mi la phuahte sasa e, hang Pasian kiangah ka nget pen la phuak ding maw. Keima la ngetsa ding cih thu ka nget hi in ah, Pasian in la hong pia zel e, la mal khong ahi hang a, tu ciang dong hi dan a kei puahsa hong cun a bawl in ah cih dan om nai lo e, tua ding bel thu ka nget laitak hi. In ah, kei khui ngiat maw, Pasian hong piak la ngiat mah, tua pen ka ngimna khat hi, ka tangtun zawh nai lo, ka ngimna lianpi khat hi. Pasian nasepna lam ah hi leh pen, Lai Siangtho sangah sem ka hi mah bangah, bangci ding a, khangnote maw, a tamzaw khangnote Pasian thu a pantah ding, tua ciangin ah Pasian nasepna zong Pasian thu pen hoihtaka gen thei ding, Lai Siangtho pen hoihtaka thuthuk zaw tel semsem ding cih pen lunggulh den ing. Tun Melbourne nong tun pen tun kha khat val khin mate. Tua tengah nop na sak penpen le nop lo na sak penpen khat nong gen thei dia, khat tuak maw? Nop ka sak penpen bel, i duh dandan kine maw. Tua khit ciangin ah, na khempeuh senpi ci ni, i vah nopna khempeuh zong mawtaw vive. Tua ciangin ah bangmah haksa om lo. Zin zong hi lel kai ciam maw. Na khempeuh hong kisepsak, kibawlsak ci dan in ah, bangmah ka haksa nading om kei, a vekpi in nopsa ing. In ah haksa ka sak bel ai leh, khuahun maw. Yangon pen khua lum ai cia, tua pan a hong tung vat kai cia, kei a ding tua khuahun pen tawmkhat thuak hak pian, tun zong a vot lel lua e. In ah bangci ding ia, tua dan a om nena den e, tua pen kei a ding haksa sa ing. Zomi sungah hi zong mate, Kawlgam sungah lasakna lamah siam na sak penpen khat tuak nong gen thei dia? Zomi sunga lasiam ka sak mahmah pen Stephen Mang maw. Stephen Mang pen lasiam sa peuhmah, a phuak ahi zong, a sak ahi zong siam sa in, kei bang numei, pawlkhat numeite in pen numeite lasak khong mah sa tangtang e. A hang kei bang Sia Stephen Mang late deih peuhmah ing. In ama late bang sa tangtang, sin zel, ngai zel maw. In a siam zong siam sa ngiat ing, zong haksa thei e a late maw. In a siam ka sak mahmah pen Zomi lakah Sia Stephen Mang hi. Tua khit ciang Kawlgam ah pen ka neu lim a kipan ka deih mahmah pen Miuci maw, Miuci aw pen deih e, pasal aw yang ama aw dan a ka ot zawh ding ci dan kei bang ut e. In a Miuci pen ka deih mahmah khat hi, tu dong ciang mah Miuci pen siam ka sak mahmah khat hi. Cia ci leng, lim na sak penpen an khat nong gen thei dia? An bel a vek a limsa lele. A vek a limsa in ang tu ciang bel i Zo an khong hi Kawl lam maw, hi a nauh lam a ante sang bel hi Kawlgam ante mah limsa zaw ing. Tua ci leng, hi Australia om Zomite mate, ZA te hi zong a makaite nong sap ahih man a, Zomite tungah nong vaikhak nop tawmkhat nong gen thei dia? Ka vaikhak nop a bel lungdamna gen nuam ing maw. Ina hi kei bang pen bangmah hi lo lele maw. Ong kiphawk kha ding a zong lamen keng. Ahi zong ina ong phawk kha ina ong sam na hih man ina lungdam lua. Tua mah bang a kong vaikhak nop a hi Kawlgam ahi zong i Zogam ah ei Zomite sungah maw. Pasian lapsang ding a a ngak, Pasian in ong lapsang nop hang a pen mihingte mah ong zang e. Tua hi ciang a Pasian i a lapsang nop mi tampi tak om ina tuate pen no i panpihna kisam veve maw. Tua pen no iksik lo le haza lo tak a ong panpih zel un. Kawlgam a note lapsang ding a lam en a om mi tampi tak om lai hi cih tua ong phawksak nuam ing. Lungdam ei, tuni hun nong piak man a lungdam mahmah ung, Topan thupha ong pia hen. Amen. Lungdam ei.